Ou kone, premierman, mo ti anvi kone sipa bann plas ki mo ti deza al vizite, tou sa bann plas ki mo'nn al vizite la, se bann plas ki mo ti deza vizite kan ti ena inondasion. Alor, se pa koumsi mo al get zis bann plas kot pa finn ena inondasion. Si ou pou rapel, Fond du Sac, Cottage, boukou plas mo'nn ale kot kan ti ena gro lapli dan lepase, bann lakaz ti'nn sibmerze. Mem ti ena bann risk kot dimoun ti kapav perdi lavi. Donk, mo ti al get sa bann plas la. E par laswit, lerla nou'nn deside ki bizin fer bann travo de drin e pou esey prevenir a se ki kan ena bann lapli parey, nou pa gagn sa kalite inondasion la. Mo'nn al gete sipa efektivman, sirtou ki nou'nn gagn sa kalite lapli la, eski sa bann larzan ki nou'nn depanse la, kan nou'nn met gro kas inn depanse pou fer sa bann drin la, eski sa bann drin la efektivman inn fonksione ou pa? E donk, mo bien kontan ki dan tou sa bann plas kot mo'nn al gete la, efektivman nou'nn trouve bann drin la pe fonksione. Mintnan, pa ve dir ki bann plas kot inn ena inondasion, koumadir nou pa pou fer nanye. Me selman, nou pe fer, ena bann travo ki ankour. Ena bann plas mo ti kapav ale, kot mo kone inn fini aloue kontra dayer. Me selman, evidaman, ou kapav al partou osi. Me nou'nn al, bann travo pe fer, selman mo bizin dir osi ki, bon, ena boukou plas kot finn ena inondasion. Nou pena, biensir, tout le resours neseser pou kapav fer partou enn sel kou. Dayer, bann kontrakter mem, pena sifizaman de kontrakter zordi, kouma ou kone, akoz ena boukou, boukou bann travo d'infrastriktir ki pe fer, dan diferan sekter, hein, ki pe fer. E dayer, nou pe fer la, nou pe al konstrir 12 000 lakaz. Deza, nou pe gagn gro difikilte an term de bann kontrakter mem. Parski ena kontrakter, zot pe dir nou ki zot ena tro boukou travay. Donk, anfin, mo pa le al tro long lor la, me mo le dir ki ena plizier bann lezot problem osi, hein. Pa zis apar de resours finansier, me ena kapasite pou fer sa bann drin la. E donk, nou pou kontigne. Mintnan, mo ti a kontan azoute osi, enn zafer bien inportan, se sanzman klimatik. Nou pe trouve ki, kone, mo ti, lot zour la, letan mo ti al o sant de NEOC, e biensir, mo'nn gagn boukou diskision, sirtou avek meteo, pou sey konpran bien ki sa bann fenomenn ki pe arive la. E, bon, mo pa pou kapav explik li dan bann term kouma inn explik mwa, teknik, me an kelke mo, nou pe gagn bann sitiasion ki abitie ena, anou dir, bien o nor de Moris, bien lwin de Moris, bann sitiasion ki ti pe forme e evolie, e vinn, biensir, evantielman ver Moris. Azordi, nou pe gagn sa bann sitiasion la isi mem. Donk, se poukwa ki formasion de bann niaz e lapli tonbe, li kapav arive dan bien, bien tigit letan. Li telman pe de tan ki enn meteo pa kapav prevwar an avans mem, bien an avans, mo le dir, hein. Parski, kifer, ena dimoun pe dir, "Wi, me zot ti bizin fini kapav prevwar pou ena lapli, parey kouma siklonn." Me siklonn li diferan, parski siklonn kan li forme, nou kone kan li forme, nou trouv li kan li forme, nou trouv so posib trazektwar, nou trouv li evolie, li vini, e li pa nek form enn sel kou isi, apre li nek abat lor nou, non. Alor, sa li diferan. Me par kont, bann lapli ki tonbe, se dapre seki meteo inn explike, la nou pe gagn bann fenomenn kot enn kout li forme dan enn lespas de 15, 20 minit, e dan enn lespas de 15, 20 minit, ou gagn boukou lapli enn sel kou dan enn landrwa. E malerezman, apre, mo bizin dir enn zafer osi. Nou pe konstrir, get mem sa bann drin ki nou'nn fer. Mo'nn al a Fond du Sac, mo ti al Sainte-Croix, mo ti al, ena bann gro drin ki kout boukou larzan. Me pou ena sertenn lapli ki pou vini, kapav, kot mem sa bann drin la pa pou kapav evakie tou dilo, hein. Mo pran lexanp de seki finn arive ayer, dan Nouvel-Zeland. Laba osi, ou trouve, pa dir, e pourtan Nouvel-Zeland, enn pei ki, anou dir, bien modern, kot ena bann infrastriktir, bann gro infrastriktir, bann drin, me get sa kantite lapli ki'nn tonbe kontinielman la, e donk sa bann drin la mem pa finn sifizan. Alor, kouma mo dir, pou ena bann sitiasion exsepsionel, e evidaman, li pou bien difisil pou fini deza prevwar kont tou sa bann sitiasion la. Me, kouma enn gouvernman, nou ena le devwar, mo konsidere dayer, ki nou ena le devwar, ki nou bizin gete bann plas kot, sirtou ki abitielman, regilierman, gagn bann delo ki akimile e ki kot pena fasilite pou degaz sa bann delo la, sa bann plas la, evidaman, nou bizin fer de sort ki nou konstrir. E sirtou, se bann plas kot bann abitasion. Si nou pa le ki, kouma dimoun, zot delo rant dan zot lakaz, bann meb, tou bann kiksoz abime, e biensir, li enn pert pou sa bann fami la. E donk, mo profit lokazion osi pou exprim mo sinpati, mo solidarite avek tou sa bann fami ki finn, malerezman, finn gagn zot bann bien andomaze par sa bann lapli la. Eski ou panse ki le kriter pou program abri de gros pli ti a bon revi, parski lekol ferme, sa poz enn problem bann zanfan? Kone, nou revwar sa kriter la mem, deza. E get seki finn arive yer. Mo pran sa kom enn lexanp, hein. Meteo deza ti fini, ti prevwar ki pou ena lapli. A enn sertenn moman, pou ena lapli, pa toultan ki pou ena lapli, me pou ena sertenn moman pou ena lapli, e a sertenn moman, kitfwa, pou ena bann gro lapli. Ou kone, donk, li enn kestion bien difisil sa, pou pran enn desizion. Nou, kom gouvernman, nou depann lor bann teknisien, nou depann lor bann exper. Zot ki pou donn nou informasion, a la swit de sa bann informasion la, la, se nou ki deside, biensir. Mintnan, nou pa kapav pran risk osi. Kone, get, ti ena enn zour, mo rapel, lavey de gros pli, ti enn zedi sa. Parski vandredi ti ena gros pli, nou dir, pa zis bann zanfan, nou dir tou dimoun, personn pa sorti, res lakaz. Me zedi, par kont, bann zanfan ti fini sorti, ti fini al lekol. Se ne ke ver lapremidi, mo rapel ver 1h30 par la, 2h, ki lerla meteo dir nou, get sa, lapli inn tonbe, me lapli pou kontigne tonbe e li pou kapav poz probableman bann risk. Me ou realize sa lerla, lekol pe al preske fini. Ki nou fer? E aster, nou dir bann zanfan al lakaz, bann paran. Ou kone, tou paran pa la pou, kouma dir, ale al ser zot zanfan toutswit. Ena konbien paran pe travay osi. Ena, malerezman. Donk, li bann sitiasion difisil. Me mwa, mo dir, prefer nou pa pran risk, ki nou pran bann risk, nou dir wi, parski mo konsian ki zanfan bizin lekol, bizin aprann, zot mank enn zour lekol, se enn mankman deza, me parfwa, dapre seki nou, nou gagne kom ransegnman, previzion pou meteo, donk nou, kom enn gouvernman, nou bizin pran nou responsabilite. Wi, mo aksepte ki, par exanp, get yer, be, petet bann zanfan ti kapav al lekol, hein, apre tou. Me se nek apre ki nou kapav dir sa. Aster mo pou dir enn zafer, si, kouma dir, nou ti dir bann zanfan al lekol, e ti gagn gro lapli, e ti poz bann danze dan sertenn plas, mo sir zot mem, zot ti pou poz mwa lakestion, zot ti pou dir mwa, "Ah, be, ou pa trouve ki meteo ti'nn prevwar tel zafer, be nou pa ti bizin les bann zanfan, les zot a risk." Donk, difisil. Me mo pa blam zot osi, hein. Zot pe fer zot travay, zot osi, zot poz bann kestion. Zot poz bann kestion ki mwa mem mo poz bann kestion a bann exper la, pou nou kone, nou esey kone, mem nou osi, ki kiksoz ki kapav prevwar. Mintnan, mo trouv, anfin, sorry, mo pas enn komanter lor la. Ena dimoun ki, zot touzour deklar exper, zot pe dir nou pa pe konn servi radar, se pa, bon, pa le al rant dan bann zafer ki sa, inn fer radar, inn gagn radar, pa'nn gagn radar, pa pe konn servi radar. Me meteo, se bann dimoun ki forme sa, se bann dimoun ki inn fer letid, se bann dimoun ki, okontrer, ena bann dimoun ki'nn poste ayer, inn gagn lexperyans ayer, dan lezot pei, dan lezot institision, e ki la pe travay pou nou zordi. Donk, mo bizin fie mwa a zot. Mo pa kapav, si amwin, si nou trouve li telman evidan ki inn fer enn erer oubien inn fer enn fos previzion. Me valer di zour, mo bizin dir, nou bizin kanmem respekte, nou kontant nou de bann exper ki dir nou sa.